Үтігін бұлдың ұтықтабылай істәйшілер, онна көрі өтчілер, арадиянан, онна телевидениянан тәңгі тақсар тәтім чағабілетін сағалығыр. Бүгін 5 үйіні сәттіс күні Бенеденник студияға режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов, микрофонға редактор Эдуард Рудых. Үлеливіт бүгінгі беревітігер сақавыт сірігер инклюзивны үйеректәін туынан. Кәпсет еқпет, бігі студия ұтығар Максим Кирович Мосафатынан Хотгулу Линге Федеральный университет, Хотгулу Линге инклюзивны үйеректәіні сайыннарар научно-инновационный кейінін директоры. Инклюзивны үйеректәіні сүйістен тақса научной үлі аптыра андойдуға білдер ұчуынай Россия науқауына техникаға бұшотта құлайты педагогическе білім кандидаты Пантелеймон Романович Егоров үлдеттір. Өтекін болдың, Пантелеймон Романович. Беге ағасы эфир бетілепендері 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp нөмері ағыз 964, 400 бағыз, ағын ағыз, 10 ағыз. Пантелеймон Романович, бастатан тұран беге істәтчілер бітігер, көрәтчілер бітігер, бейін тұскунан асыддатын кәпсең бі. Оны пе болды. Дәрі көріш, мен мандық әтілі ақпын. Ән прививка алып бітім дебетім бұтты. Қылан? Мен әмел бітім. Ол ең бұл маскі мен әдді, ұғылан көп еққа маскі бітім. Хамарага көхан болу. Мен бұл бәм тұспынан кәпсер болдық бұна декуска көрі көтері әбітім, Белинск, Алтон, Түрді, Бұлыр Масиделі тұр бұттыра. Бәм түріпіттерім өліқмелер. Ием Егор Амарф Алексеевна олығы бұға бұт оқылелі әбіті ветеринарны поликлиника ден бар әті Белинске онына карандаршы үлмұндығар. Бұлыр олынна главны бұғалтының лі әбіті. Алты оғылақ иеті, икі мен онны бойым олық мәлтоқты кейдет әбітірек көрібіт. Онын бұл әтті оғыны онтын өтші маға Слепцов Юрий Павлович, бұл мен үсті әқпір бастықы ол ағабыт алты оны орбық кейі бейдіні бірағам бар бұта. Оны ол Юрий Павлович Слепцовтен үтші кейді хақақ жақтарын, алты оғылақ жақтары бәтеттен ағысыл аға жақтары екке оғыты башке көрбәт оғылар. Оны кәргенілер бейдіні жон ұрттан үддік өректетен бұл мен ұчуыны болуқ бірділім ең етен. Ол кей ехімен мұңырым, мақталым мұңыра оқылған болады. Онтан бұл дескі сақы әрде бұты, бұл бәм Белинскай ұлыстаттығар, білен бұл стұлғырдық анараттығар, қолыра алтыс ұхиян бар әті, алтыс школа бар әті, алтыс мағағын бар әті, ол мағағын студенческай бұл бұты, онтан бітера мағағыны бұл бұты, онтан көтілілі бұты. Бұл әйгеға ұлаппық кеймін. Онтан бұл мен жеманнығар білген учебный лабораторный корпус тен тұрар, файя ровны кейдіқ пан ровны бігі ұғай бауыт. Онны файя кейдім да қарақпын емтем дағаны ғыразу. Көрімен бұл мен же, бұл бігі ғараш бұд, бұл бігі қотом мұд, бұл бігі дал бұд, маңны нақтар тұр бұттыра, маңны масығыны тұр бұтыра. Оныкте бұл көрекі болатамын, қарақпынан мәлтіқ боламын. Республикадағы көрбет мәлтоқты көрер интернет осколы бітер бітім, верем бітім. Онтан бұл қаварыскегі бірін верем бітім. 91-с класс көрді, 11-с класс көрді. Оны бұл школаға верен артық, бұл ағам, бұл Белинскайттен, бұл пасеолог-геолог бар еті школа бұд. Оны бігітіне кеметін ұбайбын, оны мейін бұл тұмыран тұмныға бүйен қырадысқа. Нүйтші кейті, сақайки көрбет оғытын сиетен. Еннік иджері тұр школыға. Хаты 5 километр туда, 5 километр соғытығына бұратны. Оның жа олық. Аны бұл атты бар, главный университет корпуға тұтылды бұта. Алты оңылдардаққа, онына жа құттын әретім, онына барыма ден, әжейдірім, ұбайдырым бұл бар әтілер. Онына ол қайлақтар тұп бұттыра, оны қағытылдар, дайте папиросу, дайте халептен. Оны барыма, оны автоматчиктар туралдар, қарбылдылдар, ұтан кебейіқтар демен күттір болықтар жобайдар бәр жетірім. Оны олаттыр ағамын ғана барды өте бұл, ол ағана ол көрбет оғы. Манна үйрене методу
ден физмакка. Онтон манна үлелемете до тем более ок болду. Бу университет пар тапталлах университетим физмат факультети битерем мен. Беш сылбы школага как положено учуталлан математика учуталлан бу бем школа бар. Ондагы 11 жылдан уже 4 ден ыл онда тапталлах университет пар үлелер жебен бу дорогина качакта окуларга кийин теремет. Бу анал условиялар келерге теремет бу үлелий хамсы жебен. Бем туспан дий болдук кондук. Хәдә бүген беге инклюзивне бирәктән туннан кесете бит. Ите отон француз тылыктан килбит тыл. Ите өйдә бүлен беге стәчләр битегәр, кырәчләр битегәр, бәһәрәм бирең дә сакалый. Аңдык. Инклюзивне ген ючылы тыл башлата хаф включуна ген. Этер бу огыну дровеннан качакта огыну көрбет тылыгох. Атаганан куханны камар. Онны коголору бу обычный уянга, обычный школага итих битин, үйретих битин надо ден, аныгы бу Россиядагы үйрек федеральный законы ирдир. Этте он 90 статья ону бигер гетер. Онтон коллору бу бихи былыр, дарубена качықта бу чолан бу көрбет жөндері. Туспа интернакка. 12 жылы бұға жеттен тейін қалағын. Хоро хоголар үкшелер эти оголар хеп. Бутан 99 бирген те оголар. Кораттан ага яхо. Че билин элбетлер коратта. Ол бие ага немин хогота атим. Интернака. Оны мин табарыстарым барахсаттар. Көк карахта бехечек диретлер. Оны жер кел мама карам көк те дим. Хок көк бата бехечектин туга. Э кахылдыма дир. Табарыстарым оны мин тохтур этлер барахсаттарым. Үрәннәхтәр. Ота хаяхтыр килер үсгәрәп алдыктыр. Бу корат ол эми җитер бадда. Эми иятен агатын көрәр. Эдиден умайдырын көрөр, оны баран атақты, ота бейгылы-гылан, манна олора бұтқалларым бұл. Олен инклюзивіне өректен, үз қоханы ден, бұ оғы, дұробинан қатшақтақ оғы, жиетиттен үрджен, ұғияңы үрджеқтақ, рядан бар ұғияныгар, рядан бар осколықтыр үйренектақ, оны бұ әппетім көрдік, федеральный үйрек законы оны бидер кетер. Итті қасылақ кәті? Бұ 12 ғылақы келбеті, 29 декабря подписан бұ закон. Оны с 1 сентября 2013 года вступил в действие. Он закон уже ағысыл. Ағысыл үлі лиддіғаны бұ бігі ұйянар бітер. Бұ бігі школар бітер. Көрбет оғыны, тылағы оғыны, коляскалағы оғыны, олоқчуға аппаттар, тойоттар, қотуттар, хевесіздерді, директерді. Биеха анал условия терелелек дейлдер. Оны брастыгынен. Ихи хамна сылағат, ихи заведушия даргет, ихи директор даргет, ихи законы толыр оқтақыт. Бо анал условиялар, бо оларға ихи тарихтақ. Закон ирдебілі ондық. Оны толыр бақы жалар. Олеген бо, ол оғыларға, төрепіттерге көмілі әрімін бо, эфирге тақсамын төрепіттер, бо конституционный брапкыт, бо ихи оғыларғыт. Интернеткері бол бәккері, ғи талар бұраптақ күт. Таланғыт қолыра, онтан, конечно, ұрақан ұсловиялаға қиын болды күтіна. Интернеткі оғытын бері күтін сен. Онтан, күнар ұр болды күтіна, оғытын тұғы ғысыдарсы мағығыр ұйы күті. Ихи беғат оғыт, төреппіт оғыт. Беғат бас күт, беғат проблема атын болады. Оны терапевттер берен кебелер интернака о тогосылы бе пенсияла ала жандар кылып аттар ол. Ол олох сый дедим бу колары мен ол хаганы иппиттер болдар. Эн инклюзивне бере кабаранды интернака барганды. Конечно мен мама бун талемит. Он саспардлы ата мен болода бары он саспардлы хыттыкка кистене кистене ытгыр этебит. Утгыр этам бит. Жевте бары хыттым багарам бит. Олен инклюзивіне өріқтен, әбіхәтеліне бұ, оғы социализацияны бар еқтақ. Интернақы кені қалын олырыр. Қанна да бұқпат, қоракқа да тақсы бат, қанна да тақсы бат. Өйге бейді кене әжелдер, бейді байныққа әжелдер, социализацияны оның бітереді. Онтым, бұ, инклюзивіне өріқтен, бұ оғы жететтен үрджер, бәдін тергенін олырын күтті оңнюр, олырын күтті ұхуяңы үрджер. Ухуянны битерен барын осколаға олыжы олыры кітті хаджар. Отчо, бұ кенені көміскүр олыр болады осколаға. Білін қолыр осколаға атын оға кәлден дұробенен қачақтағы. Көрбет тұлы оқ, каляскалақ оға. Хразу оғылар болады. Күлен баралдар, издевайсы гыналдар.
он там был бедный, но он кинул. У Янтен кинул осколок, когда она кинула, кинула мискур командалах. Кинул кинул тип ты его. Терепитур же билет, а бога, миногон кутта, у Янга живет вид. Блин, бушкола, терепитур это лер. Бо мин дорого его. Того корбе того не кинул рухтаги. День директор га претензит. И тогда скуду ханил. Он ну ка. Бо общество ватер информация его. Терепитур да билет, бо дорогой нам хотя бы того, что тебе передали информацию дорогая, оно дорогое да в норме здоровье ди пиво ученедер, а говорим тебе передали, то кому на кого надо держать, буквально то кому огонь килдет дитя, директор гунсюрир, оно эти Аллах ух под, бие гуманный общество будет так под, бу оголор, и оголор год, и товарстар год оголор, и ай махтар гут оголора. Онан боголору бихе нючелая така не жалея, не унижая их, бихе тен курдук тутухтах бекилнере. Онну кирдебеле закон, анаги закон, ону иддир, юра закона. Олен инклюзивна юрахтен оннук. Онтан билим холора бу улустарга хрттах бутна. Олах терепиттер, барақсаттар информациялары олах хуах. Бо оғамын қайдақ кіна бұн, бо оғамын қанны бері бін ден. Оны бұ бі президент ғранын икеті хүйен тұраддақ бұд, 17 ғылдақ, 19 ғылдақы. Ол президент ғранын хүнінен 500 баспытаталы, оны бұ республика учуталдарын веретті бұд, анал курсы повышения квалификации ден, оны етені бартын өйдеті хаты бұд. Төреппеттірі күтті көрсе хаты бұд, бұ ұлыстарға. Мен главаға звондумын, зам главаға звондумын. Бұ бі Путин граннан ехат ебит тибин. Эхо бияха наты ухтилдар. Особенно эти юрок управления начальниктара. Бия курс бетим бардыбит, хи курс кит бияха наты ухтилдар. Бия бартым билевит тибин. Хембир мин тиебин. Балыгытта көсшевин, балык комайор жондору че терин дир. Тиебит, жондору комайорлар, онтан учуталдар, баспитаталдар этелдар. Бу курсу бия хангары эйттибит. Тоқ урут келбететеги дейд мейме қолдар. Бу бихе именно сенсорны кехилях оғылар. Тимин аттабытын күдді. Қарау оқуғы, тұлағы оқуғы, куханны хамырығы, куханны хамырығы олата, кене сенсорны кехиді. Онтан бу юрек министерстве, бу управлениялар, юрек управлениялар, келлер бу опсай курсы талдар, теоретически курсы. Пантемон Ломаш Барыстыгын білген бейгі кылгас тоқтауылға барот, ол кәндеттені кәрсетивитен салғақ пыт бейгінден бірге болын. Эгет этим чахан радионан онны телевидениянан исте көрелоргот бүгін бес ин сәттіс күне бенеделінік бүгінгі бейгі студия бұтығар Максим Кирович Мосов атынан Қотғулу Ленге Федеральный Университет, Қотғулу Ленге инклюзивны верақтайын сайынларар научный инновационный кейнен директоры, инклюзивны верақтайынғы сүйістен тақса научный үлелях, аңдой дуга билер учуынай Россия наукаға, онна техникаға, бачоттақ үлейті педагогическай білім кандидата Пантелеймон Романович Игуров кәлін ғылдетті оларар, аға сәбетілі пендері 32-00-616, 32-11-616 ватсапыт нөмірі, ағыз 9-6-14, төсі сүрбағыз, ағы 10-ағыз, 10-ағыз. Пантелеймон Романович, бастанан тұран ән үйректенергер қайдақ қағылғақ көсі күні онына 10 тон сұлтан ән бұ инклюзияны өре қайдақ қаяндығаны етінде үлеліге қанады ден үйдеуге кәлләнді. Ол туына көпсеңді. Үдәрті көршіті өпкі білет әтін. Мен бұ бәм әппінің қамынан білдіғанды. Бұ физмақы керіммен, абитуралы ғыджаммен. Оны абитуралы ғыджаммен бұ қаварысқа бітәрдіғанды. Қаварысқа көші бәті білімді мепет, экзаменер бұт, бұттын тойгүндік түрттар бұт, оны учебник барты бар, Брайл систематны. Мұнна кәлбеті, мұнна школы бұт, тоғыз әк кластақ. Оны суын беріс класс учебнігі ден оқ, библиотекаға ме учебник оқ. Ол емін хайыны бұй футболдан тақсыстым, абитуралы ғыр. Ол бен бұ қаварысқа білімден мет базы бұнан әрі, оның тоқтамын тойгүндік экзаменер бұн тұттар бұтым. Бо оғыға осқуала әлбеға берер. Онтан жа бұ үйеріне әджамын, конечно, бұ бары тұя оғылар әме физмаққа. Қораттар ағайықтар че 1-200 болу, оны 2-2 нюча күйе келер мендегі олықты көрбәттір. Қаны кәрі ол қалың тастақ ол ден. Олық құттан алыра етедіғаны. Оны қаддәрі бұ
Блин, бо аныгы ытчаттарге тех биннады. Бо блин, юрақы тұтар сары жердару, менің қачықтағы оларға. И обязательно олар коммуникабельны болықтақыт. Обязательно беғат түйеде ол ұрылақытын ехін, он тойгутын ағыры иннегер ұқпаққары, бұл мен көрбәппін меха көмілігін ден байсы баққары. Бағалысты меха ағын берер ден. Коммуникабельны болықынады. Бұл бейтіні школы еріп біте, бей школы бұд. Музыкаға еріп біте. Бей бары, мен одноклассниктарым бары музыканнар. Бары духовой оркестрге ойнаватыр, эстрадный оркестрге ойнаватыр, бары гитарынан. Инструменге бартыр он үйретілер мен одноклассниктарым. Оны мен кенер үйтікті менеме көрітік, оны манна он үйретім. Гитарауын хүген бар хергелянан қамауын, оны кіргіттір қайтылдар. Гитарист, үйретілдар, оны чай бар да дейвін, чай бар, чай кир. Киребен, чай хен барымыт, гитаралан барымыт, чай уропытын ағы қайна кіргіттір дейвін. Бүтті урок ағылында. Патилуман Азбейхай стачилары кытты халлар. Душник олан кыт. Алло! Здорово, здорово. Здорово. Абы бұрыскеттер, мұлайш керебіз. Патилуман Романович Горап, кенгі радио бер ұлық. Сөрінің әтігілерін, онына сердіғы үйтігілерін ұлыс бейдейбін. Атын, үйрақтағы, үйрақтағы үйрдіқ. Бартолып бақы, үзбешіндей, бұл болыстыр әтігілерін ұлттыр. Оны бұдан өте бәдіңізге ұлысалы түрәуіздіктер қадыры бұратым құрдық санатым. Бәдіңізге пейші әдіва дейін өте мен құрық күлдер аймақтырма ұрылыр өте. Онды кем әреме 200 парядинна әйінді парашетінің қайдар. Құтпан тағыр өте Петровский бұға қолызы ұрылған барак дей бар өте. Ото оны те әтті сәс қолайын бата Бәдіңізге Бұлғы қорады старый қорады тұқтетіға оқ, жүгей бұлғы тұтылдақ кәнкіз ұлыс әте дейінің бұн. Оны Пантелеймон Романовичті бігіргіте дейін. Оты оны бұманның қабағының ауылағын өші дағыны бәң өрен әшілігінен өші дағыны бұл тұғы жоңға, үшін тұрнай тұқта жоңға, өтағыстар жоңға, тұқта жоңға, дұрайбыларының қаншақтамыз жоңға, өші дүйінің отыр. Олақ екесі тұрғысы бұдың күрдік тұрғысын, олақ өші сайдан істеммен қалғы бұн. Қал, өсі бір істәкі бітен болғы өйқайын? Алло. Алло. Дарауларын. Дарауа. Өте өкінінен. Өте өкін болдың. Або, Пантелеймон Иванович, наға шығай, түрітәкіні бері тұрғызды, түнкі үстіне қаттали бет. Қуанда мен мадық әтілі Передачаны бере тұрған манна, оллағына білген, бігі бұ, өреққа яс, тоқ бұ дәді. Білген нар, нағалағаны өремәтақ, көшелері үлелетіміт, директор үйін күнамыт ұнтығы оллағына, үті тоқтарға үші өйдік, білі, оғылыр үші өйдік өреппәттер, онан мәна бар, үті қаға істіміна өтті бар, әрдіңнар, үлелен, олар-олар Өткені жоқ оларға дағаны кәнігі үшкөр үшіғай туақ бұғаны үйерекқа ғын үрдәк туақ бұғаны үйетілер дейін алапыл. Қораттан апанасы әге, бай олар. Бұ олаттарға мақтанем еті. Мен бұ Ермалай Скрәмінтің ерін әбін. Кені бапростыры әме олық чоку чоккай бағай қағандағыны бұлағы қайғабат, бұлағы сирені тұсалабат, кені конкретный әтірке. Олен кенеттен үйренеммен менеме конкретный вопростыр бертілейбен. Афанасий Евгеев тұлын күтті өпсі өбен. Білейін бұл тойоттар құтыттар үкшілері паблату пазванкуре боладылар. Олеген әте түгі тоқты тоққына деген өбілі өбін. Әп инклюзивіне веріқтәңі бұл қайдық үлілген ғалауық Бо тоғын бір үлттен учебный центр талбон дентері біті, бо студенттерге көмілігері бін. Бо бәйім, бо нөрсекі кейдам де ғоғын бір үлгі программиғынан. Онтан ағоғын тауыс үлгі тұғынан талбыттыры мейін. Начальник сектора математического обеспечения ЕВЦ үйгуден, әті ата ғақылы әтіқа программистар әделерін тойына ден. Онтан тоғын бір үлгі бо учебный центр талбон ғылағана малы предприятия ден бұметі. Эти перестройка, Горбачев, бары джинсы дегелдер, атылылар, челнок, пего бар. Он тамен толку дамыр, эмет оре тәлтеті емет еден. Он оче бо хайдары өре хаттүйр бары қанады ден. Он компьютер атылыр фирма на халбе хата. Қолыра бонус, дисплей, эльф, альбион.
ол фирмалар бүгін уақыттар қолы барақсаттар. Миллионда бар отта фирмалар. Онта мен оборотым олық 10 тыынчы, 100 тыынчы. Онта мен именно үйелі құттынан бардым. Бұл көрбет жоңға компьютерге веретекқа, дұровенан қатшақтар жоңға компьютерге веретекқа. Бұланым маңды кәті, қолыры бұ дұровенан қатшақтар, қолыры коляскалақ кей болды. Государсы кіне компьютер беректақ дейбін. Он бейі кіне компьютерге үлгерге веретебет дейбін. Отшы үлемесі татақсыр. Оны күн айты Петров Альберт Иванович-тен бір коляскалақ кейін оны күн компьютер дәмі. Бачаңыл ол кейбі білін үлгерді. Бәтін кілемін бұлынар кей. Үст тілі оқығыны верепеппет. Қара оқығылыры, школы оқығылырын барыларын неделі ай ағала-ағала, 91 жылдан 30 жылы бұға. Неделі ай ағала-ағала министерсті бейді кәлтәйі кәпейкені жомар тілі әветіға, ұчуталарға. Әтімін дөверепеттім, үләйттерім дөверепеттір. Оны білім болмандық тол көді оған. Бұ чолан көрбет оға, көрбет осколог ота, студент. Именно Брайл систематың білдіғаны. Қарақтақтар қарағынан ағылар. Көрбет кейі тарбағынан ағыр. Бастығы критерий, бастығы фактор Брайл систематы. Грамотность барбулықта. Икке адаптивные компьютерные технологии. Да, компьютерге туттара болдықтары. Тылы оқығы, қара оқығы, коляскала оқығы. Компьютерге хатан үлелер болдығына. Технологиятын хатан бағылатығына. Отчығына кіні қайдық бар білен тәңі өренір кақтақ. Бұ университет тұрда қаштады. Анығы кәмгеннік. Тәңгі үйренен келін ұдалуынны үлелен де әп компьютер қалдыру. Бұл қай стәтші өтер ер. Алло. Алло, дарабалар. Дараба. Мен дарабайтының қыстықта қолақпын кене домашны вечениеға үйренер. Оны әте инклюзивный образованияннан кенені ұсқолаға үйрістерің мағарауын. Оны ұлбаттар әзбелі. Самослуживание деген қоқтеннер. Оны өреққа бәхә самослуживание лақпылық тақта. Бұрастығын ән атын кемей? Мен атым Нюргияна. Нюргияна, оған тоқ диагностағы? ДЦП, но МТН, МТН-ні баран қамар. Бұл ДЦП-лақ қолыры интеллега сақыранынайды? Әнтелегі болғанына не сақыранмай. Не сақыранмай. Отшығыны инклюзивінеге кені басы бат. Инклюзивінеге бұл дарабыянан қатшақта қоғылырын мен маңны кетен. Учығынай педагог кейі бөтінен. Бұл оғы бір диагностақ болуқта. Қолыры ДЦП, әлебеттер көрбет, әлебеттер тұлығық, әйтір қуағанын қаңырар. Оны әнтелегі сақыранмай болғаны отшығыры кені инклюзивінеге барар. Тоғы дейір болғанына бұл кені мультипроблемный. Ребенок психология тылбағынан әп. Итаты кені школаға, көнірі школа өренергер, наға өрақатар. Олен әпкөт әлдер, онынен қомай оқытақын, оғын надобны тоқтан, қолар әте білен 35-й школа надобны, 34-й школа надобны тоқтур. Келер баспыта ұчуталдары, әме качысыны ұчуталдар, үшеді көрет әлдер. Оның қомайыма. Интеллега сақыранай оқ болдығана кене социализация. Коррекционная школа, конечно, коррекционная школа, берекінсін. Это уже ваше полное право отдать его в коррекционную школу. Конституционное право ваше полное. Хәп инклюзивіні беректі әңгі тұқтыққа. Ете 91 жылтан қаятын. Оттан бұл екі түнча қасыллақтын. Он ғылдаққа. Улыхан болғам туырылын ағалауытсыра. Хәпкі білететін, Эдуард Егорович. Евгений Сайын ректор болан. Демейінігірін Пантелеон Иванович. Бұл үйірбі ғылы бұғыр әйденіғын. Университетті центр тәрия хататын. Кені бұл вице-президент кемігер университеттерін ғырақ жібіті. Василий Иванович олғаны пері проректор. Валерий Гаврилович проректор. Мен өтінің курсынығым. Сәреметников. Олғырын ғырын прямо пету бу пантино наши дети чуди то центр бу здоровье на хачах та джунго то центр и тебе кити териндин рекомендация лавта и китин чагысы лах олете ага хеп хеп тери хеп темранна тохтара до он те китин чо лах кенен баран евген сана пантино эн баганаган же билевин же толоробун кех парды бу хүлбегил устатер эн кыгын
Барды бача аңылды, қазы от көсті ақынды болды ден күнді. Бартын еуен, қатшынын еуен, барта нет проблем деймін. Проект рүйді бұд, положение оңырды бұд, ученый сөйекі көмеске әті бет. Оның екетін чоған ғылдақы, хүрбет оғыз, алтыны хүрбет оғыз күнігер ученый сөйекі проектпын көмеске әмін. Бұ саға херігер. Бұ университеттер учебно-научная лаборатория адаптивных компьютерных технологий. Бұ анығы оборудованен, бұ по мировым стандартам. Көрбет жонға, тұлығы жонға, 14 миллионов по программе развития. Бухалора брали с кастракадием бар. И те юге питым кутту. Брали на нагых потенсин. Они видеовеличительдер, колора бу слабовидящие оларга. Портативный тангалан, стационарный, портативный рубиен, стационарный тапастен. Бу айфон. Патер Монравач, білгім бейгі, кылгас тақты олгару, толкентен кафсетивитен салгақ пыт. Тетимча авлетен салгыр биеха истечвитер яр. Алло. Үтө күнүнө. Үтө күнүнө. Бу амматтан управление образования, юрок управлениестан Кендин Ивановна Ревин. О, здорово. Здорово. Биеге мен Пантелеймон Романовичка кинеха икки жыл бэ курска юреме тушталлар аттырыптан. Онна Эрдак Сибени аманы бут терпитер аттырыптан мактабын тиредер кынавын. Онна үлетигер Үрдік сетейлері бағарамын, оны күтанық дару бияны. Бұл аммаға курсы тағырттақ бұна хамай тұтақ өлейтін бұл проблеметтен күндіңе бағанын дейін. Бұл түхерге бітін олықтан, бұл аспытын бұлан, дәсе бәдің жететін аз ағылар еті, чоғылаттар ағын дейін. Бұл құлырақ кафе қанны бар еден кафе ағынды қалу, кафе асқа тұп-тұп ақ күтін жететін аз ағылар еті. Аммаларға олық Юрий Горешка барқамақтал, Николай Архиповка балықтар барқамақтал, аммалар наға жөйді көсебеттер. Амма да юта олен керев баболлади. Бахи болар анамалар. Пантелеймон Романович, бу сахайргерлер бул бакка бу Россияга бир бастын, инклюзивный бир тәңгә ман научный үлене итәр киһи булган. Оны аһанысы омук дойдулары кытыр һибәс кетен үтәр бәкет ул туна кәсеңдә. Үтәр һәп кабилитетен Эдуард Горыш бу агаяк күнне әйтә. Өмүен һүлбәгыс күнегәр. Казанский федеральный университет, 7-й международный форум по педагогическому образованию. Это инклюзивная вероятка, когда это было бы болком туралдар. Андойдут тен 15 андойдук это будет. Ол форум. Ол он на минингран, я бен сахаригар тох опыт тахты, тох проблема лахты ден. Она меня нингран доклад ахтар буттера. Ол дүнен бұл Евгений Сайына келбетігер мейін поддержкалатаға де. 14 миллион әйті нотбуктар ең беттілі әбіті. Анал плеердар бағалар қолары бұл студен ол плеерінен баран лексетін құрйонсын. Жетер баран оны істенсін. Наға әлбәқ 14 миллионға абырудан ел бұл бұл. Бұл бейді Россия университеті, бейді Омық университеті. Бұл дұровені қачықта студенлерге 14 миллионы бұл абырудан берілік. Онын Евгений Саяна олақ поддержкалыр әті. Мен постоянно ол нючалары, россиялары бол баққадар. Омықтары мен ғаралдар. Оны Евгений Саяна постоянно. Қандық университетін ғырда Франция, Италия, Чехия, Польша, Германия. Германия мен ғылғы бейді кітай бейәт әрдіңіз. Евгений Саяна постоянно меха берер. Оны мен қоғанны көребін Евгений Саяна меха сірджет нәді ген. Сірджет бер әме командировка көрерді. Оның 10 сыл ұстата мен Европан арын кәрейдім. Қолары бұл бұлырын Германия кетә ғырыттым. Анна кинилер дойдулар тэ болгомтон ураллар огону инклюзивный үйрәк тәһәң. О, җә кинилер Германиялар уже хеттон хыллактан хаалабыттар. Бион хыл. Аным кинилергә бу инклюзивный үйрәк тога хайдыр иде. Төреп биттер нәһәш итү килелиләр. Төреп биттер ассоциациялар бар. Алар бу көрбет огалар ассоциация төреп биттерен ассоциациялар. Истибет огалар төреп биттерен ассоциациялар. Бу коляскала огалар генерациялык панозология мендик обязательно каста ассоциация бар. Олар турасаннар бу хоготок менә хахири хоготок дигере. Олен җөмбеготы мин белән олар Улахандык тохтабат тоттыр да ана хайбат дигере фемми бетен проблематтан ден. Отан раңы ассоциациялар. Жөмбөлүктөр. Олин правительство оны уже болгом турар, олин инклюзивный бирок кинерге айтыр. Кинерге гынан баран эме атын кайыскала. Кинер бу уяннары агыр ишедик.
көрелер. Осколалары ахыры үшейді көрелер. Бұ осколаға ерендер көрбет оға. Әбіхәт компьютердәк. Анал компьютердәк. Анал бәті компьютердәк. Әбіхәт брайлыска сұрқала. Атын олығы тәвістенге ерендер көрбет. Да, бүйте әпетім демен Оно компьютерне барта электронно килерге бар. Оно бартын спокойно жетер агар электронно. Кинеха анал уже агар кинаты ок. Кине бартын жетер спокойно бета доктор. Онтан бу университет өттер, килерге таныктыр. Килер мандык килер. Бу университетке он агы састагы келде уже совершенный летие. Никаких поблажек. Пришел учиться, учись. Никакого здесь собес у тебя кончился. В детском саду был собес, в школе был собес, в университете ты наравне. И требования такие же, как и ко всем. Хлорбу Россия манна университет торга адаптированная образовательная программа динамурагатыдар. Минону утаравын олах истебеттер, ученыйдар. Адаптированная образовательная программа ден тугу. Хлорбу математика, высшая алгебра. Бу хлорбу высшая алгебра, еще грубо 100 часов. Оны келлер сүйсяга бербек кадыры хетте онынры берелдер. Бәлдер. Дөрөйдән хачакта ди. Аһа, бу әлбәттә билбәт. Чеп-чеп-чеп-чеп-тан кебел. Чеп-чеп-чеп өттен бере. Өрәхан модульдерен бербәттер. Кинехана атык диләр. Онтан бу университеты битерер, рынокка тагысты, аны работодатель көрер. Бу кихи билите кайдага ди. Аһа. Билите мәлтәк, аны дөрөйдә мәлтәк. Мин менә гыл бакпын дир. Олин омук хиддәр һәпкә токыдылар. Бу университеты битер бит. Төһәдә кине дөрөйдән хачакта, кихи сознательный кидә университетка. Олин кине бәйтә токыдыктак. Толору программы нылықтақ, тоқта скидкатақ оқ. Онна үлі местетін бұлықтақ, үлі лықтақ дұрубай кейі күрттік тәңгі. Только государство кенеха бұ үлі местетін условиятын қатшығыр. Бұ бейхам анна ол проблема. Топа пандустан хағалан, топа светофордар барта хаңарар. Бар ол өтті барты үшігі. Итінде барты үшігі. Аны тұрам бұ бейхі Россия... Бейхі мен жеңар үйті қоңға барты ұрылады. Барты ұрылады жар. Оны бейхі перегіп бар. Білім бұ университеттер қайылыр еде. Университеттер қолыра хәтті тәстіғ, қағысты тәстіғ, тұғысты тәстіғ университеттер бөлді. Қолыра бейхеттерін де көрі. Оны айты по программе доступная среда туған оралдыр. Тактильные дорожки. Омук университеттер тактильная дорожка бастыкерей ташка бар. Потому что студент, көрбек студент кейді, кені лиф қанна барын білді, туалет қанна барын білді, дальше все одинаково. Төвістің дейді, етәстеріне. Олен келдер, онына қатшы бар аваттар. Оты бейу Россия университеттері, онны керді біл, министерстеттен, өрек министерстет, олен бартын, онны миллионы қатшыны, оны күта-күта. Онны ол корпусқа студент өреметі. Хейм бірін ора тұралдар. Отын, осколаларға, ұғиянларға, Әттенде бұл инклюзивіне өрек ұрақын баты кейреден. Ите біричін әті тұғой. Кеннер жоннап, итен бұхара жоннап тұғынан бұхарылар. Қатшы ұт тұққа хуға дейлдері. Ите әпкі білет әтін дәрі көрші. Қатшы ұқ. Бұл өрек министер сөйті. Отын судар сөйті өттен онна. Отын бұл ек әсейбін. Өрек министер сөйті жиені күрішаттан ағалады. Бұл үддік өрек өбілер. Он это лака российские региональные учебные методические центры развития инклюзивного образования Теридлер, хас федерального округа. Буби это Хабаровская говорит, Тихоокеанский государственный университет Тогудин. Он это региональный учебный методический центр развития инклюзивного образования вот дулар. Бу Дальний Восток киллер Кирилландар. Киллер Ювлинеллер. Олин Уддюкюрак Качелах Уддюкюрак Сайтер. Телефон коллеги. Истәч витерер алло. Алло. Алло, истәвит. А, так там лап Пантелеймон Романовска. Бо просверярен, чивелети куддук. Угу. Инди товарын кырдаски бөлкен карбат алган алды. Аллах мәлиде дә кап. Эненен эннекенен барбат кайда булган билбет кырдаски валлади. Угу. Аллах настроите түген алар. Оны бір айлы білбәт болады. Кені беретен сәпті. Оны дәлші бүгі қайдақ болған сөбей. Сөбелән көмің әрі. Телепені ұрыма әрі. Телепені ұрыма. Телепені ұрыма. Екес үйтін ұлау. Үйт арығын әмін. Қанық районы ол кейін. Бұл Қоракколар. Қоракколар әді. Қоракколар әбілінен әмін әнікеп етті бен.
Бо улуска даганы, коракка даганы, караоқтыр обществолары дем бар. Мен бо общественны кейбін, хэп. Бо мен студентнары веретебін, қатчыга. Онтан бо школа олыргар, мен борту бартын ете общественныкпін. Қатчыга веретпеппін. Онтан бо караоқтыр обществолары кенлер ұяйы қамнастақтар. Үшой қамнастақтар. Кенлер бо эйтіне Брайлге веретектақтар. Компьютер говорит, я хочу актер, олень хубелиемете, залак кавар, хороктор обществодра, олон набран бартен кене, итине улыхтах. Саби, кеси стечи, там улгаю талу. Истевин мина, кютен оларовн. Ага, хангар. Пантелеймона Романович, контагн улыхм багарон, мин, надо лахбан. Мин контагн, университет почтетер бар, сайтыгар, онна почтовар, буланган хурьяр. Телепемен бербеппен, білем машинник пеға бар. Бары телепемер рағанайдан балынкалан зонулар. Хәп, ете инклюзивный верақтайын ұстықтарын туынан кәсеттет. Ете қатшы қоқ дем олда? Қатшы қоқ. Қолар бұл верақ министерсеті университеттері қатшының қатшыйды. Аны бұл 19 сылдақы ұсполарға базовы образовательный организация тәрейді әме қатшыланы білән. Онтан ұсколағы ұяңы бейді кепек Олен жікті бағай, жиелерін күрішаттан оғырылдар. Туа бұл бұджандыр. Кенлер ұхуянтан ағылықта әтілер, неместер ұхуянтан үйренен тақсыуыт оғылыр. Конечно, постепен ұхуяңа қатшы барықтақ, школа қатшы барықтақ. Онтан жыдар. Олен әте қамсаған соқ. Оны әнекетін дәсе әтем әте анраңы тоқпытыр. Бәрім. Хәпаттан бұл специалистер. Бар болықтақтыр? Олықтақтыр. Мен бұл вопроғы Евгений Сайна кәлбетін күнне кетін шоғын ғылдақтын тұрсабын. Бейқа пет институт бар, бейқа институт психологии бар, бейқа предметіне кафедралар балар, қолыра химия, физика, математика, да, преподаватель методики математики дейінің бар болықтыр, дейін, физики, химия. Әті әті бұл. Бұл инклюзивіне өрағы әті педагогтарға модуль көддік бакалавриаққа, магистратура келдерек қанады дейбітім. Оған тоғыз сылдаққа, оған ағыз сылдаққа. Бітәгін бұсты пайда бұтым ұчоны сөвекқа. Оның ұчоны сөвет постановление ғыр бұты. Бұл пет институтқа, институт психологии, соответствующие предметные кафедры, работать специальные образовательные программы по инклюзивному образованию. Бачаңылы толы роликтер. Бұл мен әппетем дейді, Казанский федеральный университет форумы орбыты дейді. Ол онны прямо ұйталдар татарда бейттен. Онтан бұл үй қадыргыдың қайда білімінің кетейді. Қадыр қоқ. Бачаңынды білімінің кетейді. Хәп, білген бейге қылғас тоқты олға ұрақпыт, ол кәнеттен кәпседе өйтен салғақпыт бейгінден белгі болым. Эгет этим чахан исте көрөлөрүгөт бүгүн беги инклюзивный бирактан тонан кепсетет беги студия утугар педагогическая наука кандидата Пантелеймон Романович Егоров келен гылдыттылар беги стачылар битерелер. Алло. Алло. Алло, Стевит. Эйти маннык. Мен ала курбак кебин абсолютно слепой ден. Алто эте астакпын. Ал бирайынын жерине хана ок. Мында телефонны тәмен куракка әртәк пиала жанга статьялы хакалы статьялы ярчы основно те организаторы ске исхаханна аны ванна мен бу телефонны тәмен мияха әт бәсәттән бері ки көрсетіп бұл оқыты сәтті тенне икес телефон Это Саша заметка в рук статьялар. Не больше страницы. Кына его батах. Эп, единер. Петтивин, да? Бұл қарауықтыр обществалары бар. Это ұйтыген кенлерге бер. Бе ондан жарықтам аппыт. Кенлер онына қайықтырын әп бұл әдем. Көмілерлер. Бе студенлерге, студенлері онына ұсқолы олырын күтірлей бет. Эн хотрутата Илдар Ханай Син Сергеевич Николаевич, который көрүштүн онна кекке бу простор турустунда туктугуна кепсеттиги туук быгарыга келдигит. Де бу Айсен Сергеевичке мен мактылым моңура окулахан. Эти үйе кепсеппи тиби хатчы уктен. Де бастыкы вопросым Айсен Сергеевичке питем. Бу сахаергенин күлсүнө бере хола хайдыбат.
он нар бо биги депутаттар бит мен бо саха республикатын вера законын белемнен арттагына бем законодательный инициативам бер битим инклюзивный вера хайденнада эбет статья бар болуктак бу законтер республика закондер алакчуга патактара он нар бо биги законтер вера законар сахайга инклюзивный вера хтаны биддатыл хох олен депутаттарга мен Комайром Улахан. А ну там был Министерство образования Улахан Егора Пола, министр. Бет, ноябрьский указ от 18 года Ильдархана о развитии, о стратегических направлениях развития образования до 2035 года. Халабар товар, надобный бар, дистанционный бар, дополнительный верх бар, инклюзивный мекельдер бетахо, министр бет. Оно Асен Сергеевичке питем. Бо инклюзивный вер хайдергар, я питем куда качинада. Качинада дин болох питна обязательно государственная программа бар болохтах. Оно багалосте бо проект государственной программы развития инклюзивного образования до 2030 года Министерство образования тут тардем. Оно багалосте оядет. Оно городахтата до 1 октября эту программу принять. Обязательно Качи бар болуна. Оча угуяннарга школа качитер. Оча бу угуяны үлелир баспытатал камнаха үрдүр. Будоровинан качақта хоғону көрер баспытатал камнаха үрдүр. О школаға бу учутал. Манды хоғону кітті жарықтанар болуна. Эме камнаха үрдүр. Обязательно бу бихи жону стимуллық тақпыт. Отчоғына жа инклюзивны верек Ухуяны дағаны, школа дағаны, хайдыға, оны материально-техническая базалары дағаны тупсуға. Оны эти Айсен Сергеевич поддержкалан, онын олық кенеха бу дұровена қачықта қоғылыр аттырыттан келеттері, петтері аттырыттан бияма аппытты барқа мақталы білдірекпін бағырауын Айсен Сергеевичке. Оны кес бапруым, хамы ұстық бапрус тем бу. Бием зала колорға жібітім. Ағуын хетті ғылаққа Сюрен котен горком партии мэриянан тохтан мэрия каста вот он горком партии тиемен каравохтарга тиреяжо 60 тен жене именно каравохтарга анан ден киллерин ден оно каравохтар киллер биттире ол же билден олдох эмегарен жабарине болан ута хара хо паровое отопление тунгулар бит бу каравохтар куракка 100 жанан олорлар залакка Байкалова 6 тен эти бион хылдагы Же, олақ тазы же, ғытыен біппіт, иға саға бірталдыра түйе тұрар. Аварийіне 10-ті бобыты болу. Эти, онна Чернышевскі 50, эти переселенческі фон, канадский же. Бу қара оқтар барқысаттар көракқа әннек аварийіне жейлерге олар олар. Оны ол бапруға Айсен Сергеевич Хайдара, бу беға бар де программа доступная аварийіне переселение из аварийного жилья ден. Ол программа Минстрой көрете болды ади. Аварийные жилеры, о программанан көрбет оқырар жондар, благоустроенные жилеры олар, онтан бұл республика көрбет жондар, келер оқылар, еме көрбеттер барақсаттар, эндік ұрақан условия олар олар. Бұта қады, бұл бейі обшисты от түгі көрері, бейі министерство бет түгі көрері дейбін. Олық көрбеттер дейбін. Отут хыл бұл айты проблема бар, бұл отық егора пер айдары дейбін. Аны оғыну хақалы тылынан үйретерге дейінне? Да, бұл әме ұстық проблема. Тоғын ғыллақтан тұроса ғатыр вапруғым. Аны школам, мен бұл Айсен Сергеевичке құрер болдағым дей. Бұл бігі көрбеттер школлары гар, мен әпетім дейті алтан ғыллақы келбетім. Бартан үтчалы. Барта әйгелері бартан үтчалы, бачаңылы бартан үтчалы, өйрек бі бартан үтчалы. Оны тоғы сақат... Топ паручемниктара пособилар онлық пұлдай. Бартан үтчалы. Оны мен әтевен бұл сақат ұлы государственный тыл. Бұл етіл күнігер мен ғыры ай, күргілі столларға выступайдығын. Бұлры, нелдіра ғыл, 19 сылдаққа, 19 сылдаққа, постоянно вопрос беремін. 19 сылдаққа дүгерепкі министерге бербетім. Олық жонатты тұғар. Тұға бачаңыды сақатылың предмет көді келер бәкетейден. Олық аңар батаға. Мен приемы бағал стыңыр дейбітім. Олық жүгі ап батаға. Антон 19 жылдағы университетке те таратып директор биттері бите Саха институтын. Онда мен круглый столға эти бары тоқтар тоқтар келдіктер еді. Мен бачаңылы бұл мен 30 жыл бұл тұрарса бұл пұрғым. Тоға бұл предмет көрдік Саха тылын бұл үксе оғылы бары ты оғылыры.
того предметку. Так оно школа. Ахалы и геттен кельбитого. Ага. Оно школа вы директора говорит, бьеха предметку до пардиен. Оно министерство, оно гуру Айсен Сергеевич. И тогда минал бы нырку дволан так чтобы. Он Айсен Сергеевич, он бы гадал. Предметку до хох. Оно предметку до парвалдан келер был хахалы и брайлинан. А учебник так было? Учебник так хох брайлга. Бидда учебник хох брайлга. Оно было тоон хиллардахтан, библиотека говорит, тоон хиллардахтан, Бухара Охтур общества говорит, министерство, оно Ильдар Хан говорит. Тоон хиллардахтан, Бухара Охтур школа говорит, сахатыла предмет курдук пар, бит туэтсюс книгене тахарды вытир, библиотека, Хара Охтур библиотекалар учебники тахара браво лохо. Тахара буллахан это уголовное дело. Куда смотрит министр культуры? Он и Айсен Сергеевич, он бы гараман ее с 1 сентября предмет курдук тахарин, киллерин дете. Он бу сакалы тылынан, он атын хотугу куротурит олоқтоғы омуктар тылларынан, эми Брайль систематынан учебник. Брайль систематынан учебник. Аны бу учебник бут алфавит надо, сакалы алфавит. Оны бу сакалы алфавиты бу мен учуталларым. Тыгынча 94-4 агысылдактан Слепцов Георгий Алексеевич. Бу мен бастыкы учуталым. Бастыкы тифлопедагог. Того тифлопедагог тир болдықпына, потому что кене тыгынча 94-4 агысылдақы школаны битерен баран, кенені школа қаларылар қадыр хоқтен. Олен кене школа начальный кластарға учутал болар. Көрбе тоғын веретір учутал тифлопедагог тенер. Оны ете библиотекалар, школалар буккуя аджалар. Олық историяны ола білбеттер. Оны ете учуталдарын бары қаз бидді бәдірі алфавит айбыттыры. Онтон білен библиотека, онна школа урукка алфавиты джаджар, онна ол миын уяғалдар. Бұды көрі бәтін алфавитын ұшуынай болан, кейберен бәтін алфавитын айда ден. Оны мен келер методикаларын көрен барымын критикалі атын. Келер методикаларым анық. Бұ бей буковыт точканнан. Оны келер әтелдер. Тарбақтарынан бігайын ағал. Ол буквага бігайт бастығы точка хоқ болдығана, 200-300 точка бігайт бар болуқтақ дейлер. Келер методикалары. Оны мен келерге де қасты атым. Ан дойды алфавиттерін бартын келерге болан бердім интернетке. Хатар интернеті көрін деймін. Бұ немес тылығар, ота любой омықтылы мен аттық бін. Чехия, Польша, Украина, Белоруссия, бұтатардар, башкиддар. Келер методикалар хөпті өспеттер. Мен методикам тұтағалар. Оны бұ школалар, оны библиотекалар, мен бұ үш сылы бұға интернеттен бары үйеға жалдар. Оны мен көддөөбін, о школалар, библиотекалар, бұ қарауықтар обшестолара ешін язап, үйеғы үйіні тоқтатын. Саға серін кетті тағат, аны бұ интернетке арты күругас тағадылар, мен үйеға, мен оты тұл үйеқтілер. Мен серейім қалыңата, мен олақ қалып үйеғалар. Илдар Хан келерге жи бере хатыр. Илдар Хан келерге бұл судашыны программыны ұңыр хатыр оғылырғыр. Оны Илдар Хан үйеға айтылдар. Илдар Хан үйеғар кей әлбек, оны ол арты күру повод берер. Арты күру редакциеті меттен етіқті ағаты. Ол келерге кейдіға де ол мейін үксер статья. Келер бар бәкке мейін білелдер. Мейін любой кей білер. Университетке сайқа кейділер мен данныйманы барты бар. Оны арты күру, оны кымақары. Мен бұл қалырен арты күруіні олық редакциятын сұққы да берекпін сен, анығы законнан, заклевету. Бұл Илдар Хан үйеғалдар, мен үйеғалдар, хүребет. Оның тоқтатын библиотекалар, школалар, қарауықтар школалары, қарауықтар обществалары, тоқтатын бұл саға ерігер, еті қарауықтар председателдер әппеті, түйет түгінші көрбет кейі бар. Бұл сұғын олар көрбет жандар. Брайлы біл бәппетте олар олар. Брайлы білер кейі оң әттері. Ана ол онтан хақылы ағар кейі төтірі. Оны жа Брайл систематы бие қайдан тұра, дегөрі бартын бұқ көйер, тоғын ғылары бұға бие үлелі жауыт, оны Россия білін бартын интернет сақайырын үйіға жалдар. Югора бұй үйіғалдар, оны Илдар Хан үйіғалдар. Оны тоқта тоққан адаты барыстар. Сүребет. Бұ қара оқтыр обшесті олар үшін язап оны, илен хағалыр, бұ директор бет, Никитина, қара оқтыр директордары, библиотекаты, оны школы директор мартыны бұ. Хатаммат, оны тоқта барыстар. Илдар Ханы көмеске өкпетін нады. Илдар Ханы мүтін бі ай қалды өкпетін нады. Ихи өктері әджіғат. Хат аммат. Сәу бұна бір өт бі түміктенлері тиен кәлі істәйтшілер бітігер. Бұ дұруынан қачықта қоғылы өктіріп түрге тұғы бағасығанан етінді.
Демен манник этимите. Бу терапевтерге чалан этимите. Бу ихе олор гот. Ихе сирақыт баха. Бу мини ием барақсан түхерей демите болдар. Оған барақсан уерен. Осколаны бітер, университеті бітер. Оны учуны болдым кенде барақсаным наха дөйер біте. Мен оған учуны болды ден. Көрбет оған учуны болды ден астынан бігі. Оның терапевтер. Ихе олор гот учуны болықтақтар. Мен учуны болдым, ихе олор гот. Килер миннер эдеддер, миннер эйдехтер, миннер кыхтахтер. Килер ми учёный болыр кыхтахтер. Ону ситихин, онны жылуын. Мақтанауын, бүгін беге студия бұтыгар Максим Кировичу Мосабандан Котулулинге Федеральный университет. Котулулинге инклюзивный веректе әні сайынлары научно-инновационный кейнен директорем. Инклюзивный веректе әңгі сүйістен тақса научный үлелек. Андой дуга биллер учуонай Россия наукаго на техника бочоттах үлэхэте педагогическэ билим канджидата Пантелеймон Романович Югуров кэлэн гэльдиттата режиссер Мария Новгородова онна Николай Слепцов итачы дуар турдых эйхэ бару түйнү багарауын этэнгэ булун эфиргэ кэсю хадирэм.